Ganjelo ra Maboxandleve hi Phurofesa Tinyiko Maluleke. Loko ni kutani njo ndawuta eku ndawuta ka mina a ku nyawuli ni ku angula kwanga a ku nyanyuli. N'we va le hansi mi nga ndi nyenyemuki ndi phurumuleni bya n'wampokora mi ndzi ololoxa timbambu ni tinkokola mi ndzi tlhoma risiva ra byokota ndi khunguluka ndi tamele swiluva swa ku luvela mindzuvo ndzi nga si phendla mindzuva. N'we va ka ntshunxi ndzi ntshunxeni kwala tshukeni ra ntshunxeko namuntlha ndzo ndzundza ndzexe ndzi hanya bya makhensarisheleni na wa ka muyexe. N'we va le hansi mi nga ndzi hlehlereti n'we va rikwerhu mi nga ndzi rikinyeli madambi yanga ya nga mi tlhambukeli. Hi rini ndzi dlonyoriwa tindololo hi rini ndzi funyisiwa mapololo xikarhi ka miringo ni migilo. Hi nga ndzi hambexa ni dzovo ra nsovo ndzi ta tiva ku pepa njombo ndzi ta kota ku papalata khombo ndzi nga si vuya ra vunkombo. Swa mina hi sweswo leswo tota nxiyi va siyansisi leswo swoswa swandla hi swoswo leswo ptsanya nswanyu hi tinconco vakiti leswo vumbuluka ndilo ta swona.